Namaskaram zot tou. Shri Shubhakrut Nama Samvatsara Ugadi. Moi, c'est Shervin Ramsamy, le secrétaire du Telugu Youth Wing du Mauritius Telugu Mahasabha. Azordi, mo pou ti koz inpe lor evolision de Ugadi, selebrasion a Lil Moris. Donk, dan lezane 1800, nou bann fami Telugu, nou bann tata, nou bann babam, zot finn sorti dan diferan parti de Lind, pli presizeman le sid de Lind, pou vinn imigre a Lil Moris. Zot finn fer le traze tout le lon de losean Indien, dan bann kondision tre, tre difisil an mer, e zot finn vinn a Lil Moris an gran nonb, e azordi, nou trouve ki so bann desandan de lafami Telugu, nou la azordi dan nou petit il kadrikolor. A set epok la, nou bann tata, nou bann babam, zot ti vini kouma bann travayer angaze. Zot finn vinn isi pou travay dan bann san de kann, travay dir, zour e nwit, pou ki zot resi fer zwenn le de bout. Zot finn montre boukou de devosion, boukou de sakrifis, boukou de volonte dan zot travay kan zot finn vinn a Lil Moris. E biensir, malgre sa bann kondision tre difisil e tre challenging ki zot finn fer fas, zot finn touzour fer de zot mie pou prezerv e propaz le langaz, le relizion, tradision e kiltir Telugu a Lil Moris. Nou trouve ki, o fil dezane, nou ena nou bann Anna, nou bann Appa, ki finn egalman propaz lidantite e prezerv lidantite e lapartenans de kiltir Telugu. Pa selman avek la Grande Péninsule, donk Lind, me egalman avek le diaspora Telugu ki trouve partou dan lemond, ke se swa an Angleter, an Amerik, an Ostrali ou mem an Afrik di Sid. Ena de fe markan dan levolision de listwar de Ugadi, selebrasion a Lil Moris. Premie fe markan, se an 1947, kot ti ena le devwar pou bann Telugu a Lil Moris de kree seki zot apel enn Telugu Sabha, ki par laswit finn et renome kom le Mauritius Andhra Mahasabha, ek mintnan nou konn li kom le Mauritius Telugu Mahasabha. Deziem evennman markan dan listwar, se an 1960. Enn personn a ki lakominote Telugu tre fier de li, lakominote Telugu tre rekonesan anver li, mem azordi, se le Pandit Shri Gonaya Ottu. Pandit Shri Gonaya Ottu finn retourn a Lil Moris dan lezane 1960, apre plizier ane detid an Telugu pase sur la Grande Péninsule. Le Pandit Gonaya Ottu finn demontre enn pasion, enn devosion, enn perseverans, pa kom lezot. Li finn propaz le langaz Telugu osito ki li finn retourn a Lil Moris. Se kelkin ki ti ena le langaz, le kiltir e tradision Telugu a ker. Dayer, se li, le Pandit Shri Gonaya Ottu, ki finn, kan li finn retourn Moris an 1960, li finn introdwir la selebrasion de Ugadi, ki azordi, nou kav tre fierman dir, nou pe selebre li pa selman o nivo nasional, donk atraver tou Lil Moris, me egalman o nivo rezional, dan tou le distrik e le rezion ke le Mauritius Telugu Mahasabha ena bann brans, me egalman o nivo de tou nou bann mandiram, tou nou bann alayam. Azordi, nou osi tre fier ki nou ena enn lay zenn du Mauritius Telugu Mahasabha, ki et apele kom le Telugu Youth Wing, ki pe pran larelev, pe pran le devan azordi pou organiz bann selebrasion Ugadi a Lil Moris. Azordi, nou finn osi trouve ki, o fil dezane, le gouvernman a Lil Moris finn demontre so devosion anver lakominote Telugu. Li finn demontre so rekonesans anver lakominote Telugu. E sa finn et exprime par la selebrasion de Ugadi atraver Lil Moris. Moris, se enn de bann rar pei o mond kot laselebrasion de Ugadi finn et dekrete kom enn fet nasional, finn et dekrete kom enn konze piblik. E set ane si, lafet de Ugadi pou et selebre le 22 mars 2023, enn merkredi. E set ane si, nou trouve ankor nou pe gagn enn konze piblik dan le kad de Ugadi. Dayer, sak ane, le gouvernman morisien, li deal direkteman avek le Mauritius Telugu Mahasabha pou konfirme ladat ke Ugadi dwa et selebre sak ane. Azordi, nou tre fier de nou bann Anna, nou bann Appa, nou bann Tamudu, nou bann Chelelu, nou bann Babam, nou bann Tata, ki pe fer fierte lakominote Telugu. E azordi, kan nou selebre lafet de Ugadi, se pa selman lakominote Telugu ki benefisie, se tou lanasion morisienn arkansiel, kouma nou konn li, ki benefisie difet de Ugadi. Sak ane, nou trouve ki nou bann fami Telugu, e mem nou bann fami non-Telugu, zot fer li enn devwar diran le zour de Ugadi, zot al dan zot bann alayam, zot al dan zot bann mandiram pou fer zot pooja tre to lematin. Dayer, laselebrasion li osi marke par lakreasion de enn muggu, seki nou apel osi rangoli, ki tou nou bann Anna Appa kontan fer. Dayer, nou ena osi le Ugadi Pachadi, ki le dish tradisionel de bann Telugu pou lafet de Ugadi a Lil Moris. A Lil Moris, levolision de Ugadi, se enn progresion net, se enn listwar ki finn marke, se enn paz ki finn tourne dan listwar de Lil Moris. Azordi, kan nou koz enn Lil Moris modern, enn Lil Moris ki pe move avek ler teknolozik, nou trouve egalman ki nou bann Anna, nou bann Appa, zot et konekte avek le rezo sosio, zot et konekte avek lemond exteryer. E Moris, nou trouve, se enn peti il. Moris, se enn peti vilaz dan lemond global. Azordi, bann Anna Appa, nou kapav dir tre fierman, nou osi selebre Ugadi avek nou bann fami ki trouv dan bann lezot kwin dimond, par exanp, Kanada, Lostrali, Langleter. Azordi, bann fami Telugu, nou kapav dir nou tre fier de progre ki nou finn akonpli de zane 1800 ziska zane 2023 ki azordi nou pe retrouv nou. Ek an 2023, kan nou get lepase, le progre, lakontribision de Ugadi dan lavi de sak sitwayin morisien, e pa selman sak sitwayin Telugu, nou kapav dir avek boukou d'apresiasion, avek boukou de santiman, avek boukou de fierte, ki lafet de Ugadi, se enn fet nasional, se enn fet pou tou bann Morisien. Mersi. Dhanyavadam.